U kultant, mux bissa nkun barra, ma se jkun ukoll ir-riħ bħal-muwa per eżempju l-lum. Ma provajnilu anka permezz ta' dan il-fufu hawnhekk mal-mikrofon u naraw kif jinstama'. Ifhem, il-kumplament tal-poddata ġewwa se nagħmilha, imma mbagħad nerġa' noħroġ barra għall-aħħar biċċa. Din hija l-podda numru 557 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Il-podda l-lum se nisimgħu nantu kallaku Kurt Kalleja, Kevin Paul u Nicole Brinkat flimkien ma' Manu G. U nibdew l-lum b'din minant Danika. Make me your own image of your own embrace. Caught on the brink between thought and emotion. Got to the core of such clever commotion. Making amends with this monster's devotion to me, to me. Acting on my parasite, hosting my mind. Il-Parasite ta' Danika Kutajja tlaqqana għal poddatora fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant.
numru 557 fis-sensiela, l-oħrajn isibuhom kollha permezz tal-website personali tiegħi fuq ToniSant.com fejn issibu koll il-videos individwali għal kull waħda mis-siltiet li għandna llum għandna siltiet kollha ġodda u differenti minn xulxin imma simili fl-istess ħin imma insomma issa la tisimgħu taraw kollox tkunu tafu eżatt x'qed nipprova ngħid hawnhekk. Ħalli ngħaddu mill-ewwel għat-tieni silta. Smajna minn għandu anke Milniex Wisq f'din is-sensiela ta' poddati u Matthew Attard magħruf aħjar bħala kallaku. Dan ir-rapper Malti issa qed joffrilna briju u tgawdija. Kret men fil-lodu diskereb ħafna arti ju il-boot kollu karti tal-100 spiċċaw tal-200 ċaw fadal bis tal-500 imma plus problemi xejn ħajti jek nirrilassa fastidju lil-ħak kull jum sa xija fuq il-jot jew ma xibajja ifa naf fin gawdi il-ħajja situazzjoni finanzjarja qatt ma tkun tal-biża hekk naħu gost ndawwer ħafna nisa kull jum erba' differenti jekk tara trajenti miegħi kollha kontenti ikoll Ingliżi, Franċiżi, Russi u Taljani jgħidu li mnalla aħna u inti tqajna kull lingwa aħna dejjem ikkomunikajna artijiet hemm sabiħa dik il-qmis ta' Calvin Klein mela jena qallaw ħannoqogħdu 69 69 xillo straight night 69 xillo straight night dimmu storja vera u dak kif trid bil-flus jew bla flus sorta ngħix kif irrid dimmu storja vera u dak kif trid bil-flus jew bla flus sorta ngħix kif irrid ħajt dejjem hekk rajt minn fil-lodu sa flaxija minn fil-lodu sa flaxija ħafna briju u tgawdija ħafna briju u tgawdija minn fil-lodu sa flaxija ħafna briju u tgawdija il-ġurnata messa tnofs in-nar inkont ġelek lek li xkun għaxa xort jiena mundun mhux tal-kampanja imma dejjem xrob li fjen xampanja mhux tal-kampanja imma dejjem xrob li fjen xampanja dawk li xijhom kaxxi bil-karru u kif jista' ma jonqos li fjen sigarru kif jista' ma jonqos li fjen sigarru hekk tallimt ingawdi problemi ġlied dejn xejn xejkeb deb u arloġġi fiż-żewġ idejn għax hekk tallimt ingawdi problemi ġlied dejn xejn xejkeb deb u arloġġi fiż-żewġ idejn taħseb li jinkiesa imma nkun l-ewwel wieħed li nipprova ngħin nillaq ix-xemx mitfu fuq quddiem tad-dajsa u minn kollox niġi servut għax iva 100% l-ammut indurat bid-deb ħajkun it-tabut l-ammut indurat bid-deb ħajkun it-tabut dimmu storja vera u dak kif trid bil-flus jew bla flus sorta ngħix kif irrid dimmu storja vera u dak kif trid bil-flus jew bla flus sorta ngħix kif irrid ħajt dejjem hekk rajt minn fil-lodu sa flaxija minn fil-lodu sa flaxija ħafna briju u tgawdija ħafna briju u tgawdija minn fil-lodu sa flaxija ħafna briju u tgawdija il-ġurnata waslet fl-aħħar imma l-briju waqt blin jiena neqpa niġi jella bebi walla bib ix-xadin jiena neqpa niġi jella bebi walla bib ix-xadin għax dejjem hekk neqpa ġej ħafna xorb imma mal-fejn l-ebda sustanzi anzi tieħu aktar gost jekk tkun sensik tara ċarel ta' madwarek kun raġel fuq l-ġiel u webit ta' kuxkiel kun raġel fuq l-ġiel u webit ta' kuxkiel issa fil-klabba jannieħdu gost kalakku huwa l-isem għalhekk kolli dejk il-fuq u ċaqla l-ġisem kalakku huwa l-isem għalhekk kolli dejk il-fuq u ċaqla l-ġisem issa nispera li ndunajt li din storja vera iżda ħdem għal dak li tixtieq għaliex waħdek issib li mija l-aħjar triq aħdem għal li tixtieq għaliex waħdek issib li mija l-aħjar triq dimmu storja vera u dak kif trid bil-flus jew bla flus sorta ngħix kif irrid dimmu storja vera u dak kif trid bil-flus jew bla flus sorta ngħix kif irrid ħajt dejjem hekk rajt minn fil-lodu sa flaxija minn fil-lodu sa flaxija ħafna briju u tgawdija ħafna briju u tgawdija minn fil-lodu sa flaxija ħafna briju u tgawdija Briju u tgawdija minn Matthew l-Kallak mek. U permezz ta' dik il-website ToniSant.com li semmejtilhom anke diġà aktar kmieni f'din il-poddata tal-lum, hemm mod mill-aktar faċli biex tagħmlu kuntatt miegħi, jiena nħobb ngħidilkom biex tagħmlu kuntatt miegħi biex tixdulu l-attenzjoni b'mod partikolari lejn xi ħaġa jew oħra li nkun nista' ninkludi f'din is-sensiela ta' poddati, b'mod partikolari jekk intom kantanti, mużiċisti jew kellha involuti fix-xena u tixdulu anke l-attenzjoni lejn xi ħaġa li forsi qegħdin tagħmlu intom. U diversi ġimgħati ilhom ġibit li l-attenzjoni wkoll Kurt Kalleja lejn is-silta attwali li kien se joħroġ għaddieli biex nismaħħa anke qabel ħarġet u kont qiegħed anke nistenna b'ċertu ħerqa il-video tagħha. Nirreferi għal Sweet Chili hawn huwa Kurt Kalleja. Sweet, sweet chili, chili, turn me on slowly. Sugar on my lips and it burns in the morning. Sweet, sweet chili, chili, pour it with caution. Feels so good, now we got a problem. Sweet, sweet chili.
chili, turn me on slowly. Sugar on my lips and it burns in the morning. Sweet, sweet chili, chili, pour it with caution. Feels so good, now we got a problem. Somewhere to hide. You get me high, then leave me dry. You have a ball playing with my mind. You're like hello, hello, then you walk away. Hello, hello, now you want to play. You're bad for me, I'm addicted to your taste. You remind me of sweet, sweet chili, chili, turn me on slowly. Sugar on my lips and it burns in the morning. Sweet, sweet chili, chili, pour it with caution. Feels so good, now we got a problem. Your body take control, vibing sex and rock and roll. Champagne glasses on the floor, self-respect's gone out the door. You're like hello, hello, your Skittles taste sweet. Yellow, yellow, that's what you mean to me. The taste of sin, I cannot get enough. You remind me of sweet, sweet chili, chili, turn me on slowly. Sugar on my lips and it burns in the morning. Sweet, sweet chili, chili, pour it with caution. Feels so good, now we got a problem. Candy-covered heat wave, sugar-coated fever. I want you close, but I need to walk away. The heat is getting closer, feel the chill on your shoulder. It ain't much more than a game you like to play. You're like hello, hello, then you walk away. Hello, hello, now you want to play. You're bad for me, I'm addicted to your taste. You remind me of sweet, sweet chili, chili, turn me on slowly. Sugar on my lips and it burns in the morning. Sweet, sweet chili, chili, pour it with caution. Feels so good, now we got a problem. Sweet Chili emmek mela minant Kurt Kalleja. Għattilkom tistaw t-kontattjanu permezz ta' ToniSant.com, imma modi oħra wkoll kif tagħmlu kuntatt miegħi, tistgħu subunu wkoll permezz tal-Facebook, Twitter, l-Instagram, il-YouTube minn fejn din il-poddat toħroġ ukoll il-verżjoni video sħiħa tagħha, ma dejjem il-modi preferiti tiegħi jibqa' permezz ta' ToniSant.com. Nfadlilna ċans li anka nikludu żewġ siltiet oħra, l-ewwel waħda ġejja minn xi ħadd li smajnieh diġà anke wkoll darab oħra f'din is-sensiela ta' poddati qed nirreferi għal Kevin Paul Kalleja jew ossija Kevin Paul kif jirrekordja. Din il-ġdida tiegħu jisimha IDWK. I've been hurt, I've been down, I've been falling for your words and not this time, but even try. I am stronger on my own, so I don't ever wanna see your Insta story. I don't ever wanna see your Facebook post. Even if you ever really care about me, don't you even ever dare to come too close. See, I don't wanna know all the shit that you've been through, all the fuck-ups that you do. See, I don't wanna know all the shit that you've been through, all the fuck-ups that you do. Do-do-do-do, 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 do you remember all the good times that we had? Lovey-dovey moments that we shared. We were so close, ooh, oh, oh. Still, I don't ever wanna see you if you're lonely. I don't ever wanna see your fancy pose. Even if you ever really want me, don't you even ever dare to come too close. See, I don't wanna know all the shit that you've been through, all the fuck-ups that you do. See, I don't wanna know all the shit that you've been through, all the fuck-ups
Kevin Paul Mek mela u IDWK. Jew aħjar, I don't wanna know. U għedin noqorbu lejn tmiem il-poddata tagħna u fadlin li ċans li nsemmakom u nrikom anka il-video ta' silta waħda oħra. Pero qabel dan tajjeb li wkoll nfakkarkom fir-rabta li għandna mal-M3P, il-Malta Music Memory Project fuq m3p.com.mt mingħand il-Multimedia Memory Preservation u verament hemmhekk fejn inżommu dettalji dwar dak li għaddej aktar milli permezz ta' ToniSant.com li hija l-website li nsemmikom b'abbinazzjoni direttament ma' din il-poddata. L-aħar silta li sa nisimgħu llum ġejja mingħand Nicole Brinkat fil-kollaborazzjoni tagħha hawnhekk ma' Manu G. Din jisimha Por Favor. All the things on my mind, I gotta leave them behind. It's about time we make things right. Let's take it to the other side. Take an extra shot tonight. It's time for another ride. Gonna wanna see a real good life. Gonna wanna set the space on fire. Ooh, it takes me high. And we gonna mess things up tonight. Gonna let it all turn up the vibe. Ooh, it takes me high. You want me to want it, no baby. I don't need no hero to save me. I just wanna live my life. No, I don't need you by my side. You want me to want it, no baby. No, you won't take me home. I'd rather just be alone. I'm doing just fine on my own. The cruise on port tonight. Liquor next to sleep tonight. When the guys go left, we go right. Gonna wanna say a real good life. Gonna wanna set the space on fire. Ooh, it takes me high. And we gonna mess things up tonight. Gonna let it all turn up the vibe. Ooh, it takes me high. You want me to want it, no baby. I don't need no hero to save me. I just wanna live my life. No, I don't need you by my side. Want me to want it, no baby. Me arrepiento, perdóname. Sabe que no puedo vivir sin ti. Sabe que te quiero, sabe que te amo. Tú eres mi ilusión, tú sabes mi pasado. Sabe que no puedes vivir sin mí. Sin tu amor no puedo seguir. Por favor, perdóname. Yeah, yeah. Want me to want it, no baby. I don't need no hero to save me. I just wanna live my life. No, I don't need you by my side. You want me to want it, no baby. You want me to want it, no Me baby. arrepiento, perdóname. I don't need no hero to Sabe save que no me. puedes vivir sin mí. I just wanna live my life. No, I don't need you by my side. Want me to want it, no Por baby. favor, perdóname. Yeah, yeah. U por favore mek minant Nicole Brinkat u Manu G. Għana ġejna f'tmim tal-poddata tal-lum ukoll f'sensila ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Sakemm nerġgħu ta' darbohra jiena nfakkarkom bħal dejjem li d-dettalji kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com. So nerġgħu taqgħu minn qalbi. Nawguralkom is-saħħa.